Oh, udah. Nah, ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya saudaraku semua? Semoga kita semua tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezeki kita dan juga dilancarkan dalam segala urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, bos, hari ini saya hanya memberi makan burung rawatan di rumah bosku. Burung ruak-ruak ataupun burung gagang bayam, semua burung yang ada di dalam aviari mini bosku. Di sini ada burung ruak-ruak 4 ekor. Oke bosku, kita memberi makan burung ruak-ruak ataupun burung kupadang, burung manyar, burung gagang bayam. Oke, kita langsung aja bosku. Oke bosku, jangan lupa subscribe supaya kita semangat selalu membuat video-video kedepannya. Oke, kita langsung aja bosku. Nah, ini dia bosku, burung ruak-ruak rawatan kita. Ya. Bina bos. Dua ekor yang jinak. Dia bosku, burung manyar.
Hmm. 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 Terus Cina nih bos, untuk ukur ada 2 ekor burung gagang bayam ini, ada 5 ekor bosku ya. Nah bosku, di sini ada burung terkukur. Yang ini sudah ngeram lagi bosku. Oh, sudah ngeram lagi, ada 1 butir telur. Tidak bisa kita ganggu, biarkan aja dia ngeram telurnya bosku. Semoga aja bisa menetas lagi. Anaknya yang kemarin ini dia bosku. Nah, sudah besar.